Centrafricaine, Centrafricain. Molenge ti kodro, ngonga 7:30 ti lakui alingbi awe. Mbi bara aCentrafricaine, mbi bara aCentrafricain so ayeke vivre na ndö ti sese ti Afrika, na ala ti so ayeke na kodro wande, a iri ala atene ala yeke adiaspora. Mbi bara ala kue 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 kue. Mbi mu na ala déjà bon week-end. Et puis mbi hunda na ala titene ala protéger tere ti ala ndali ti Covid-19, ala respecter aussi confinement. Ala so ayeke na kodro wande, il faut ala respecter confinement so aza ala daa. Ala so ayeke na Centrafrique, il faut ala respecter horaire ti couvre-feu. Titene e tene tënë mingi ape, situation ti kodro ni ayeke tongana nyen depuis vendredi na ndapre jusqu'à na ndembe so mbi yeke tene tënë na ala so. Go ti ngombe ahu pepe. Siriri akpa titene aga biani na poko ti kota zagbra, kota zaza so awara akete amolenge, akete aCentrafricain so mingi ni ayeke amineur. Âge ti ala ayeke entre 16 ans ti gue ni jusqu'à 18 ans, akota ni ayeke gi na 24 ans, 25 ans, mo wara ti 30 ans daa ape. Ala wara kuâ mingi parce que ahanda ala. Bozizé ahanda ala. Bozizé na a-Al-Khatim, na a-Ali Darass, na azo so si ayeke na ndö ti 3R na poko ti so Kolofio akui awe. So chef ti ala, mbeni général so ala iri lo atene iri lo ayeke Kolofia so lo kui awe. Fade ala so amu poko ti lo, ala handa amolenge ti Centrafrique. Ayeke ahon ti balaka ape, ahon ti balaka ayeke ala so ape mbi tene fade awe. Ahanda ajeune ti Kaga-Bandoro, ahanda ajeune ti Bria, ahanda ajeune ti Bambari, ahanda ajeune ti mbage ti Grimari. Allez, azo tongana Al-Khatim, Ali Darass na ambeni so, atene e na ala e ma tere awe. Comme ala yeke aKongo, ala yeke ti ala ya ti Seleka ape, aconsidérer ala tongana ayeke ahon ti balaka, ahanda ala, atene voilà, ala ma tere na Bozizé awe, fade ala yeke mu devant, ala gue ti mu kodro. Aga ahanda amolenge so, ala ga gi na aga na point nde, ambeni ayeke quand même na alance-roquette angbere ni so, ambeni ayeke na AK-47 ou Kalachnikov so, ala yeke na le ni mingi ape. Ala ga ahanda ala, ala tene fade ala yeke li na mbage ti Bimbo, ambeni ayeke li na mbage ti kilomètre 12, ambeni ayeke fâ na mbage ti Pindao ti si na mbage ti Kpata si na poko ti Kassaï. Fade ambeni ayeke tambula na ya ti ville titene ala gue ala pika ngombe, mbeto agbu azo, ala li palais, ala mu radio, ala mu lege ti aéroport, kanda ala kinda pouvoir ti Touadéra awe. Mais ala hinga ti ala atene wen ayeke ku ala ape. Ala kui mingi, Croix-Rouge angba titene aramasser kuâ ti ala. Mais depuis vendredi jusqu'à laso, mbeni tiri ayeke ape. Ala ma songo ni. Mingi ti ala, ala komanse ti rendre tere ti ala awe. Ambeni ayeke nzara. Ala hinga nga Bangui ni mbirimbiri ape. Ala so ahinga Bangui ayeke ala so si amu ala lani na ya ti turugu. Amu ala na ya ti gendarmerie. Ague aformer ala ngbii si ala kpe, ala mu poko ti Bozizé so. Ala so la hinga ndo ni kete, ala si awe. Ala sigi fadeso, ala quitté base ti ala, ala gue titene ala baa andeko ti ala wala awali ti ala, ayeke arrêté ala. Ambeni wani, ala ga ala rendre tere ti ala. Et puis comme ala yeke repenti, ala fa ambeni ando ni, ague ayeke gbu azo ni. So ti fa atene coup d'État so Bozizé na aMeckassoua aye ti sara contre Faustin Archange Touadéra araté awe. Ambeni akota azo ti Seleka so si agbu ala so, ala tene tënë atene, Bozizé atene na ala kozo si ala fâ gbelingo titene CPC ni so alondo. Atene ala tongana ala mu poko ti ni si ni mu pouvoir, fade ni yeke mu la loi ti amnistie. Akanga so aku ti gbu ala na poko ti accord ti Bangui ande, fade ni yeke mingo ni kue. Fade ni yeke reconnaître grade ti ala ti agénéraux kue. Na milieu ti ala, ni yeke mu na ala kamba ti 50 généraux na ya ti Seleka oko oko oko, groupe ti ala oko. Fadeso na amilitaire ni, ni yeke mu 500, 500, 500, 500 na ya ni, so ni yeke mu na ala kamba. Tanga ti azo ni so, comme ayeke pe ala, mais ala yeke wara nginza kue ape, ala yeke sara pillage. Mais cette fois-ci ayeke 9 jours. Ala ndi acamion, ndi anyen, ye so kue ala wara, ala ndi. Baa, andango so ahon daa ala. Si amolenge so aga gi tulu, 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 aga gi kirikiri, atambala gi kirikiri, kirikiri. Si ngombe awara ala, si ambeni akomanse titene a arrêter ala awe so. Mais Centrafricaine, Centrafricain, mo sara mbeto ape. L'armée ti mo ayeke daa. Acamarade ti l'armée ti mo tongana MINUSCA ayeke daa. Angangu camarade ti mo tongana Rwanda ayeke daa. Angangu camarade ti mo ti kota ngangu ni tongana Russie ayeke daa. Donc mo sara mbeto ape. Kagame ayeke mu maboko na Touadéra. Amilitaire ti Kagame aga mingi, ala yeke aRwandais. Amilitaire ti aRusse aga fini ni na avion, kota avion ti ala, ahélicoptère ayeke sigi na ya ni, na angombe, na ale ti ngombe, na akota ngombe. Asi Bangui awe gbani gbani. Président ti Angola atokua zo ge, lo ga lo mu Koyara. Koyara ayeke ministre ti défense. Ala gue kâ, lo kiri na lo laso. Gbia ti kodro awara lo, émissaire ni so, lo yeke ngbele ambassadeur ti Angola ge. Lo ga na mbi jusqu'à na yanga da ti mbi na palais ti Angondica na ndapre so ti bara mbi. Angola kue amu maboko ngangu titene bera so ahunzi. Mais bera ni akomanse ti hunzi awe. Bera ni ayeke hunzi. Ni laa mbi ga ti tene na ala so, ala de titene ala ma tënë so ape. Ahanda ala titene ala kui na mbana pepe. Ala za lege ti bera so, ala za ngombe. Ala za gi Bozizé lo oko, lo kui na ya ti ngonda na Bodaka. Angba ti gue na sérum na tere ti lo. Ayeke amasseur laa ayeke bata lo ndali ti tënë ti humanité. Ye ahunzi na lo awe. Azo so amu poko ti lo so, ala komanse ti kpe awe. Ala so ala tene ayeke azo ti Seleka, na azo so ala si ti ala ape. Ala baa atene ye ni abe awe. Ala komanse ti kpe awe. Baa azo ti poko ti ala angba ti ga na palais kâ. Laso gbia ti kodro arecevoir mbi encore. Na poko ti so lo recevoir a-évêque. A-évêque aga afa pasi so aCentrafrique baa, abaa na ya ti kete kodro oko oko oko. Lo na a-évêque asara réunion pendant 2 heures du temps. Tongana lo wara a-évêque awe, lo wara mbi fadeso. E na lo e tene tënë ti kodro. Lo fa na mbi aye so ayeke passé. Mbi mu na lo conseil aussi, mbi fa aye so ayeke passé na ya ti quartier. Poko ni lo wara azo ti Birao. So na milieu ni, ambeni aministre ayeke daa. Aministre so ayeke areprésentant ti agroupe armé. Laso mbi yeke deri ti ala ape. Ala ngba na ya ti gouvernement. Ala gue ti sara allégeance na président, ti tene na président tene ala yeke gi na poko ti président. Tongana ala sigi awe, président a iri mbi encore. Mbi gue titene lo tene tënë so si ala na ala, ala tene so. Ayeke tënë ti secret ape parce que mbi yeke conseiller ti lo. Ye so kue lo sara lo lingbi titene lo tene na mbi titene mbi ma, mbi hasa ya ni, si mbi kiri na lo encore, mbeni bango ndo. Bango ndo ti apeuple centrafricain. Parce que tënë so apopulation ayeke tene na Boy-Rabe ge, ayeke tene na 5 kilos, ayeke tene na 8e, ayeke tene na 4e, ayeke tene na 7e, ayeke tene na 6e, na 5e, na Bimbo, na Mbaïki, na ya ti akete kodro. Tënë so ayeke si na mbi ge. Même tënë so gi tongana azo ti 4e atene so, ayeke gi même tënë so azo ti 7e atene. Ala tene ala ye ti baa na tere ti gbia ti kodro areprésentant ti agroupe armé na ya ti gouvernement encore pepe. Ala tene il faut gbia ti kodro atoucher li ti ala tongaso e yeke sara ngia na nyangu so pepe. Mais ala so ague abaa président so, ala gue, ala tene tënë ti ya ti ala. Mingi ni ayeke azo ti Birao. Élection apassé na Birao na lege ni. Azo ti Birao ake ti mu ngombe ti ga contre président. Azo ti ndele ti Abdoulaye Hissène ake ti mu ngombe ti ga contre président. Ala so laa président wara ala. Mais ambeni ake so ayeke azo so amu poko ti Ali Darassa. Ala mu poko ti 3R. Ala kue ayeke daa. Ala yeke amolenge ti kodro. Mbi peut ti tene mbi fa iri ti ala laso ayeke ya pepe. Azo aye ala pepe, mbi tene tënë na président. Azo aye ala ape. Ngbanga ti so Darassa ayeke tokua azo na milieu ti amolenge so Bozizé ahanda ala so, aga yeke fâ acentrafricain. Mo yeke représentant ti Darassa, apopulation atene na mbi atene, président Touadéra, ala ye titene ala baa azo ti Darassa na tere ti mo ape. Mbi tene na président laso, lo ma mbi. Mais siriri aga awe. Mais mo so mo ngba na ya ti kete base ti mo, a iri atene cellule dormante, angba ti handa mo. Si mo tene ambeni azo ague ti gi le ti ngombe ti ga ni na mo, wala ague ti gi kota ngombe ti ga ni na mo. Atene mo yeke ku ambeni acamion ayeke londo na ngombe na li ni na frontière ti Tchad wala frontière ti Soudan, ti ga ti wara mo ge titene ala kinda Touadéra, akinda Ngol Baba, akinda Grebada, akinda institution ti kodro, akinda Mourouba so ayeke na ndö ti ANE. Aga titene ala fâ Madame Darlan so ayeke président ti Cour constitutionnelle, atene ton lo proclamer Touadéra, ala ga ti fâ lo so. So ayeke wataka. Zo ahanda mo, mo ke. Aturugu ti e abaa mbeni acamion ni ka arrêter mbeni, asignaler ala gi awe. Kota ngombe so mo de ti ma go ni lakue ape. Laa ayeke ti na ndö ti azo so na ngombe ti wâ. Même si bendo ti gigi atene e utiliser kota ngombe ti wâ, ngombe ti napalm, wala ngombe ti gaz, wala ngombe ti chimique, fade bendo ti gigi amu e acentrafricain kue, aza e na da ti kanga, amu kodro ti Centrafrique ni aza na da ti kanga. E ke ku ala na akota ngombe so. Fade ala yeke baa ye so ayeke wara ala. Me mbi pense ala ma awe. Kozo tënë ti sécurité ni laa. Mbi tene na gbia ti kodro, gbia ti kodro ama mbi. Tënë so ason apopulation aye titene lo lesongo encore na azo so ayeke na poko ti 3R pepe. Lo ye encore titene apopulation aye titene lo lesongo na azo so ayeke na poko ti Darassa pepe. Même tënë titene aDarassa na azo ti 3R na ambeni so MPC, azo so si Bozizé amu ala ga ni so, titene ala kiri na ya ti accord ti Bangui, apeuple ake awe. Donc président, mo ma awe. Peuple ake awe. Ni laa mbi tene so. Use tënë ni ayeke tënë ti mbeni journal ti kodro ti e so iri ni ayeke Corbeau News. Na bi so e ngba ti bembe ndo, e ngba na ndö ti monitoring ti wara information so e yeke analyser ni na ndö ti ordinateur ultra puissant, na ndö ti kota ordinateur. E ti baa so Corbeau News aku gi na ya ti a-3 heures, 4 heures. Tongaso mo ga mo sara mbeti, mo tokua na ndö ti Twitter na monde entier. Mo tene awe, kodro ni ati awe. Baa apopulation ti Bois Arabe na aquartier ni oko oko, azo ni akpe na ya ni kue awe. Donc asioni azo ni so ali so, ala ga ande titene ala mu kodro. He, na kota bi lo pensé lo tene e yeke lango. E yeke lango ape. E tene na ala e yeke lango ape. Ayeke tongana ti giriri so azo ni aga pika ngombe angba gi na so kâ, ala mu pupulenga akpe so. E yeke lango ape, e yeke kpe ape. Mais e intercepté Twitter ti Corbeau News. Mbi Gouandjika, mbi laa mbi intercepté ni. Mbi sara prise d'écran ni, mbi tokua na ala, ala baa na le ti ala. Fade ala yeke baa heure na ni na ndö ni. Zo ti Bois Arabe wala akpe. Zo ti 7e arrondissement wala akpe. Zo ti 8e wala akpe. Zo oko akpe ape. Ala yeke tene gi vene ti bitumbuka na li ti azo. Me mara ti vene so a iri ni atene ayeke incitation criminelle. So ayeke gi manière ti bitumbuka na ya ti apopulation titene ala sigi ala hon gi kirikiri ngbo ate ala wala lingo nda. Baa ye so Corbeau News asara so ayeke nzoni ape. Ayeke nzoni ape. Mo zo ti Corbeau News, baba ti mo ayeke centrafricain, mama ti mo ayeke centrafricaine. Baa mawa ti baba ti mo, baa mawa ti mama ti mo, baa mawa ti a-ita ti mo ti koli na a-ita ti wali. So mo sara so ayeke nzoni ape. Mo sara journal, il faut information so mo yeke za daa, mo yeke tene vérité. Ayeke payer mo titene mo buba kodro. So ayeke nzoni ape. Ti Corbeau News laa. Use ni. Me mbeni ita ti e so lo yeke watongolo, so lo yeke na ngangu kamba ni na ya ti l'armée, lo yeke général. Ngangu molenge ti kodro. Lo sara kua ti turugu, pendere azo kue ahinga lo. Me kanda na gbe ni, ala na ngbere gbia, ala ngba ti communiquer. Ala yeke communiquer. Ala yeke leke tënë. Façon ti sarango kua ti lo na mbeni laa ayeke ga nzoni encore ape. Atumba lo na kua ni. Me tongana atumba lo na kua ni awe, lo sara mbeti kirikiri, oh ni hunda démission, oh gbia ti kodro laa ayeke sara kua nzoni ape, oh lo yeke ma yanga ti e ape. Mbi na lo e yeke membre ti Conseil de défense et de sécurité. E yeke baa kua so, comment tënë so lo yeke tene na Conseil de sécurité, amunzu ayeke he lo. E yeke baa tënë so lo yeke tene contre ministre so ayeke chef hiérarchique ti lo, ministre ti défense. Me tongana mo hunda ye ti mo, mo gue mo duti kpo na retraite. Mo peut ti gue encore titene mo sara mara ti so Mokom asara lani so ape. Mokom amu ambeni angbele aturugu aza na ya ti da, ala yeke tene tënë, ala yeke sara ye ngbii, aga agbu ala daa. Mbeni oko akpe, lo kpe, me agbo lo gi fafa so na ya ti affaire ti Bozizé so, lo mu lege ti gongo na Bossembélé, agbo lo na lege. Lo kue lo yeke na da ti kanga. Mais ague agbo turugu ti kota kamba so, lo na ambeni azo ti complot, aconspirateur na ya ti da so ala yeke sara réunion. Mbeni zo atrahir ala awe. Gi apolicier ayeke nga wala gendarme wala militaire ape. Atrahir atene baa na ya ti da so abandit ayeke daa. Azo ni ahinga atene même général ni so lo yeke kâ ape. Mais abaa azo ayeke sara réunion kâ. Mais l'heure so apolice ti OCRB, anti-gang, ague a-encercler ndo na ye ti baa so ambeni ye ti kpe so, rrr, amu ala awe. Agbo ala awe. Mbeni so lo ye ti kpe, e baa so, lo laa. Général Ludovic Ngaïfe. Lo laa lo yeke na milieu ti ala so. Mais agbo lo, agbo lo na ambeni so kue. Ague na ala wala na camp de Roux wala jamais. Ague na ala gi na place so ague na abandit daa. Na OCRB, Office Centrafricain de Répression et de Banditisme. Ala yeke abandit. Ague na ala kâ, fade procureur ayeke ma ala, mbi pense asara procès-verbaux et tout. Azo ayeke londo ti tene vene, atene asara chasse aux sorcières. Ala yeke publier, mbi yeke sara na gbe ni fake news. Ayeke chasse à la sorcière ape. Agbo ala la main dans le sac. Na mara ti moment so e yeke daa so, hein? Tongana mo yeke kota turugu ti kamba, même mo yeke na retraite awe, mo mu ambeni azo ala yeke sara réunion, ala yeke sara réunion. Mais si adoit ti ndo ni ague agbo mo daa, fade ague ti hunda mo awe. Mais so tongana ahunda mo, si mo yeke na problème ape, fade ayeke za mo. Ayeke tonga ti kozo giriri so agbo mo zo ni awe, ahon mo gi na poko ti hoto, ague afâ mo so ape. Agbo mo, ague na mo, ade iri ti mo, atene baa agbo lo awe. Fadeso ayeke sara enquête. Tongana ayeke na lege ni, ayeke za mo. Tongana lege ni ape, fade mo yeke répondre na devant ti justice ti kodro ti mo. Ayeke mu na mo avocat. Baa démocratie ni laa. Kozo so ayeke tongaso. Kozo so tongana ala gbo colonel, afâ gi go ti lo. Kozo so ala gbo zo tongaso so, ala assassiner lo. Akoro le ti lo. Mais fadeso ayeke sara tongaso ape. Baa tënë so laa azo ayeke tene tënë kirikiri. Ngaïfe na acomplice ti lo ayeke na maboko ti OCRB, Office Centrafricain de Répression et de Banditisme. Hein? Fade ague lo devant ti procureur, ayeke hunda lo nyen laa réunion ti ala ala yeke sara, si adoit si ague agbo ala daa. Fade ala yeke ma tënë ni. Ota ni, Général Bozizé, amba ti lo so lo compter na ndö ti lo, na ambeni azo so ahanda lo atene lo ga ande fade lo yeke sara coup d'état. Fade coup d'état ni ayeke marcher. Lo ga, coup d'état ni araté awe. Même azo ti Seleka ni so amu poko lo so, ala komanse ti kiri awe. Ni laa mbi tene ambeni émissaire ni aga laso ti baa président. Si mbi tene na président, mbi tene, baa ngonzo agbu apopulation mingi. Mo tene tënë kirikiri na ala ape. Mo yeke gbia ti kodro, mo yeke recevoir ala. Mais ange, mo tene tënë kirikiri na ala ape. Ala so ala komanse kiri na poko awe. Mais e yeke naïf ape. Même si aga tene atene ala kiri poko so, apeut ti duti andango zo. Jamais. Le ti e akpingba. Même déclaration ti ambeni akodro so, président ti ala ayeke ngangu mingi. Ala yeke sara adéclaration. E yeke gonda ni, e yeke gonda de manière diplomatique. Mais e yeke buba ape, e yeke naïf ape. Ngu ti Nzapa apika hingo ti zo ti buba lege use ape. Ngu ti Nzapa apika hingo ti zo ti buba lege use ape. Aprésident ti angangu kodro ayeke téléphoner na président ti e atene e yeke gi na poko ti lo, e yeke mu na lo nginza, e yeke mu na lo ngombe, e yeke tokua na lo agénéraux, e yeke tokua tongaso. E yeda, e he ngia, e sara déclaration, e yeda. Mais ti yanga laa, ti be ti e ka so. Mara ti atene so, jamais. Mo ga na wen ni e baa si. Mo ga na aturugu ni e baa si. E na ala kue e mu devant, e gue e tiri. Tongana baa ala wara e, baa ala wara ala, E hinga e tene, baa ala ga na poko ti e titene e tiri laa. Tongaso Rwanda ayeke sara. Tongana so Burundi ayeke sara. Tongaso Congo Démocratique ayeke sara. Tongaso aGabonais ayeke sara. Tongaso aCamerounais ayeke kui ndele ti e. Yengo tere ni laa, lengo songo ni laa. Jamais. Bozizé lo ti awe. Fadeso azo ni akomanse gbote tere ti ala awe. Kodro ti la France atene non, non, non. Ye so lo sara so ayeke nzoni ape. Il faut agigi lege ti kanga ague na lo daa. Pape kue atokua azo ti lo atene non, kua so Bozizé asara so ayeke lege ni ape. Il faut gi ngbanga laa abaa lege ti lo. Hein? Aprésident ti Afrique centrale so Sassou Nguesso ayeke na li ni, ala yeke na ya ti kota loge maçonnique. Ataa franc-maçon so, ala décider biri, mbi wara copie ni. Mbi wara copie. Aradier Bozizé na ya ti franc-maçonnerie ni awe. Atene non, lo sara ahon ndoni. Kozo lo fâ frère ti ala Massi so ayeke maçon. Parce que maçon ayeke fâ mba ti lo maçon ape. Jusqu'à ala wara preuve ni awe. Preuve ti so ayeke Déby laa afa, parce que Déby kue ayeke maçon na ala. Amaçon ti Bangui so si ala yeke na ya ti maçon so Nguesso laa acommande ala so, iri ti ala laa ayeke Bozizé, ayeke Mbaye, ita ti mbi Botomi Mbaye, ayeke Nicolas Tiangaye. Dologuélé a introduire lo kâ. Lani so a introduire lo si mbi ma tënë ni so, angba ti étudier dossier ti lo wala ala yeda na peko ni na lo awe, mbi hinga ape. Ala so mbi de iri ti ala so, baa ala laa. Ambeni ayeke angba gi na initiation, mbi peut ti fa iri ti ala ape. Mbi kue mbi yeke maçon. Mbi kue mbi yeke maçon. Mais mbi yeke na ya ti loge ti ala ape. Mbi laa mbi yeke grand maître ti loge maçonnique ti mbi na ndö ti Toulon. Mbi tene na ala, ala ma. E hinga tere entre e tout. Donc azi Bozizé na ya ni ndali ti mauvaise conduite, ndali ti crime contre le peuple centrafricain, ndali ti guerre so lo ye ti toka na apeuple centrafricain. Si ambeni aélément ti apays maçonnique ni so ala yeke kui na ya ni so ala yeke awe. Donc atumba lo biani awe. Mbi girisa iri ti mbeni maçon ni, Jacob Gbeti. A commencé na Rose-Croix jusqu'à lo yeke na ya ti loge ti so Sassou Nguesso ayeke na li ni laa. Ala yeke mingi na Centrafrique so. Hein? Mais kua ti maçon ayeke sioni kua ape. Ayeke sioni kua ape. So ayeke aussi tongaso ambeni zo abongbi tere ti ala ti sara ye ti chrétienté, ti sara ye ti islam, ti nyen so. Mais ye ti maçon so, mo peut ti duti chrétien, mo peut ti duti musulman, mo peut ti duti juif, mo peut ti duti shintoïste, ayeke accepter mo daa. Il faut d'abord mo croire na Nzapa awe si mo peut ti ga maçon. Hein? Mais ambeni amaçon ni so loge ni ayeke nde so, mo croire na Nzapa ou mo croire na Nzapa ape o, mo yeke daa. Amarta ti atingbi ni so ti ngangu ni. Gugu ayeke sigi na poko ti amarta zo so e ti amaçon ti ti e ni so. Ni laa mbi tene na ala so. Baa azi Bozizé na ya ni awe, parce que ala hinga que lo échoue awe. Tongana lani wala premier coup d'État so lo sara, peut-être ala peut ti tene ala zi lo ape. Mais ala zi lo tardivement. So ala doit ti zi lo gi na moment so lo commencé ti sara ye ni so. Mais comme aprocédure ni ayeke daa ti aradiation ni so, mbi na mu na ala na bénéfice de doute titene bon, comme ala baa ye ni araté awe, si aga ye ti kamene awe, si ala zi lo na ya ni so, peut-être so ayeke analyse ti mbi laa. Même analyse so mbi sara so na bénéfice ti doute so, mbi za na li ti achef ti parti politique ti opposition Code 2020. Hein? So Dologuélé ayeke na li ni, si Bozizé aga amu chefferie na maboko ti lo. Ala gbi lengo. Bozizé akomanse ti sara sioni. Normalement, Azo tongaso so amu poko ti lo so, ala doit ti zi lo na ya ti code 2020 ni lani déjà. Ala doit ti ke façon so lo mu lege titene lo li ngonda ti sara guerre contre institution ti kodro. Azo ti parti ti KNK kue, ala doit ti tene gi na moment so lani so ala radier lo na ya ti KNK. Ka hinga e tene ita ala so asara so ayeke na lege ni. Mais ala ku ngbii ni afon awe. Baa gi biri biri ala baa gi guerre ni araté awe. Amboli Ngumba akomanse ti sara déclaration. Adolegele akomanse ti sara déclaration nuancée ti condamner ni. Ambeni azigele kue na aSamba Panza na azo, ala komanse ti sara déclaration titene ala condamner. Mais mbi za so na bénéfice de doute, parce que amunzu atene mieux vaut tard que jamais. Parce que na le 13 lani, tongana ala fâ Fadi Touadéra, afâ mbi Ngouandjika, afâ Aggrey Bada, afâ Ngon Baba, afâ Jacques Mbosso, afâ Darlan, afâ président ti ANE fini ni so, même ala gue ti fâ Hornayer, si ala mu kodro ni awe, ou si amu e abi ni na kanga, ka azo so ayeke sara déclaration so ape, ka ala yeke pika bravo. Mais déclaration so ala sara so afa atene ye ni afon awe. Mais e yeke toujours vigilant. Apeut duti fausse déclaration titene a endormir e awe. Fade so e duti kpo awe, azo ni akiri aga londo. Ange le ti e akpingba awe. Na ya ti même déclaration so, e yeke ma déclaration ti afamille kue, ala yeke amolenge kodro, bénéfice de doute. Hein? Mo ga ti ma afamille ti Teya. Gi biribiri si afamille ti Teya ahinga atene Teya amu poko ti Jean Eudes Teya, docteur Jean Eudes Teya, amu poko ti Bozizé. Lo li na ya ti CPC. Si lo tene tënë na RFI atene ni wani ala laa ayeke na poko CPC. Ala ma lani awe. Pourquoi lani so ala ma gi direct so, ala sara gi déclaration atene non, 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 kua so lo sara so akua ti buba? Ala ku ngbii, coup d'état ni araté. Allez, ala famille Teya abungbi tere ti ala atene non, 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 ala Teya, ala mu ti ala poko ti Teya ape, ye so lo sara so abaa lo. Tongana ala réussir lani. Mais quand même ala sara déclaration awe, ala yeke amolenge ti kodro, e ye poko na ala, so ayeke nzoni. E londo na Teya, e si na la famille Grotte. Mais Grotte ayeke zonga apeuple centrafricain depuis 5, 6 ans ala tene tënë. Mais mo so mo yeke iri mbi, mo so mo yeke iri mbi, Jocelyn Floris, mo za mbi tene tënë. Mo za ti iri mbi, mo baa gi vidéo kâ, za ti iri mbi. Hein? Ala famille Grotte, ala baa na le ti ala awe. Zonga so Grotte azonga apeuple centrafricain. Hein? Parce que tongana mo zonga koso ti gigi, ka na mo zonga koso ti ngonda. Mo zonga zo so peuple centrafricain laa a élire lo, ka na mo zonga peuple centrafricain awe. Mara ti zonga so Grotte azonga akota zo ti kodro so, ala ma lani awe. Baa laso, ala baa lumière awe. Nzapa atokua yingo vulu na ala awe. Fadeso ala londo titene ala atene non, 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 il faut Grotte adémissionner na ya ti KNK, il faut Grotte asigi na ya ti CPC, il faut Grotte amu poko ti Bozizé ape. Parce que la famille Grotte, babâ ti ala ayeke kota zo na kodro so mingi lani. Babâ ti ala incarner justice na Centrafrique. Nom ti Grotte ayeke nom ti respect. Respect. So e yeke mu na babâ Grotte na amolenge ti lo ti koli na ti wali. E yeke respecter famille so Henri Grotte aga asara puru aza na ndö ni. Nyen laa mo Henri Grotte mo wara na poko ti Bozizé? 2002, mo mu poko ti lo CPC, afâ zo. 2003, mo mu poko ti lo afâ zo. Laoko Bozizé aza mo ministre ape. Mbi yeke ministre na gbe ti Bozizé 10 ans. Amu mo chef de cabinet ti urbanisme. Bozizé wani lo gue lo fâ yanga ti clé ni, mo kpe lo tumba mo. Jean Eudes Teya, Bozizé asara mo kua ti mpana, atumba mo, mbi laa mbi remplacer mo na ministère ti agriculture. Atene mo hinga ndo oko ape, doctorat ti mo, doctorat ti puru. Mo ga na bureau, mo pika gi internet. Parapheur ti 2 ans, mo sara kua na ndö ni pepe, mo ke. Parce que mo ye fa ti ga premier ministre. Si Bozizé adribblé mo awe, mo ke kua ni. Bozizé atumba mo. Hein? E laa e gue na Bozizé ngbii si Bozizé atokua mo na CEMAC. Laso mo mu poko ti Bozizé. Afamille ti mo ate ahinga so lakue awe. Ala agrotte. Famille grotte, ala baa kua so grotte asara ape. Mais laso, lumière ti Nzapa alondo na église Ngu Bagara kâ, ague ngbii. Ali na li ti ala teya, ali na li ti ala grotte. Fadeso ala abaa lumière ti Nzapa awe. Fadeso ayeke tongana pardon laa ala hunda so. Hein? Ye so grotte na teya asara, abaa ala ape. So abaa gi grotte na teya. Mais tongana ala détaché tere ti ala, so ayeke nzoni mingi. Si afamille ti Bozanga, pareil. Afamille ti Bozanga, pareil. Nkonzo agbovi. Ayeke ye ti mawa. Baa mbi yeke na gbe ti ngu Nzapa. Ala yeke baa na le ti nduzu ngu Nzapa ayeke sumba. Mais ngu Nzapa asumba ayeke mu mbi ape. Mbi yeke na gbe ti ngu Nzapa, ngu Nzapa ayeke pika mbi laa. Hein? Tënë so aso acentrafricain. Mais e yeda na poko ti condamnation so aparti politique asara condamnation, ala tene ala condamné ni. E yeda na asociété civile so ala condamné. Ngangu molenge ti kodro ayeke gi oko na Centrafrique so na ya ti société civile. Ngangu molenge ti kodro mbi tene, iri ti lo ayeke Crescent Beninga. Crescent Beninga, porte-parole ti groupe de travail société civile. Lo laa gi na moment so Bozizé akomanse ti sara ye kirikiri, lo condamné ni fermement. Lo ke alliance ti Dologuélé, alliance ti Dologuélé na Bozizé. Lo ke. Baa docteur Crescent Beninga ayeke azo so ayeke commandé Centrafrique kekereke laa. Lo so lo yeke taa molenge ti kodro. Mais atanga ni so, ala komanse ti, après le 13 so ala komanse ti sara condamnation so, zéro. Mais mbi tene moins un ape, parce que moins un ayeke inférieur na zéro. Ala wara pardon ti Nzapa. Ala wara pardon ti gbia ti kodro. Lo yeke gbia ti ala aussi. Comme ala tene tënë atene ala yeke na ya ni ape, awe ala sigi daa. Mais afamille ti ala ni, justice ayeke gue na ala. Gi justice awe laa ayeke gue na ala. Baa tënë so mbi londo laso ti ga ti tene na ala. Li ti ala ayeke 1826. Mbi yeke mu prise d'écran ni. 1826. Ala so ala ma mbi laso. Ngia ayeke na be ti mbi. Mbi yeke tene buba tënë lakue ape. Mbi yeke tene gi vérité na ala. Mbi tene na ala, mbi tene Nzapa abata ala, Nzapa abata Centrafrique. E yeke gagner guerre ni. E yeke gagner aussi guerre ti Covid. Mbi kiri mbi tene na ala, mbi tene gbia ti kodro amu yanga, amu kota nginza na ministre ti santé titene acommandé avaccin titene akomanse titene avacciner azo ti hôpital, avacciner ambakoro, avacciner azo so ala yeke faible biani titene Covid afa ala ape. Si mbi tene na ministre ti santé, mbi tene na apersonnel ti santé, ala détourner nginza ti vaccin pepe. Parce que ministre ti santé Somse ayeke zo so lo yeke honnête. Adon so a-institution kue asara titene amu na lo, lo gérer na legeni, lo gérer pendere mingi, audit ni asigi ayeke bien. Mais kota nginza so gbia ti kodro aza na disposition ti lo. Premier ministre Grébada, il faut mo baa lege ti poko ti nginza so mbirimbiri titene avaccin so asi akomanse ti kpo amunzu kâ awe. E aussi il faut akomanse ti kpo e ge. Mbi, ngu ti mbi ahon ti lo 65 ans awe. Mbi vieux abaa kuâ ti li ti mbi. Diabète amu mbi. Aga na ni yo akpon na mbi titene mbi ngba ngangu si mbi vunga sango na amolenge ti kodro ama. Nzapa abata ala, Nzapa abata Centrafrique. Bon week-end na ala, bon dimanche na ala. Ala lango nzoni, me le ti ala akpingba. Tongana ala baa mbeni so ayeke mbirimbiri ape, ala pika singa, ou ala baa chef ti quartier, ou ala baa mbeni zo, agbo zo ni, ague na lo, afa ngbanga. Nzapa abata ala, merci na Nzapa. Ti laso ahunzi awe. Mbi embrasse ala tout. Hey, ngu Nzapa ni apika mbi ahon ndo ni, amama. Ala tokua mbeni cœur kete si.